Mane la dui aphan hedi hem nangpilo. Nangpidet pen latum komantu apor tong kepon-det le ilitum chinidunde. La aphi netum arjulo komatlo ladak contractor ke ko jale. Pram Niti Kathar. Laso aphi along apu aphan ta bohai lap he. Bohaidet pen ta ako bang thurpon-detlo. Thiri along pindamlo. Pindam pen mamane aphan pilaplo. Taman Mukha Kunda kopi si kuji kepon ni la. Itum kaprek alongsi pindamdet. Arong than. Arong ke than than belek alongsi pindam. Dak ke mane la thiri aphan hedi hem nangpilo. Nangpidet pen latum komantu apor tong kepon-det le ilitum chinidunde. Ke rong aphan ta arjuje jok aphan ta. Non pondet aphi ta ke koso adim tong kekim dam ni lata chinine. La aphi netum arjulo komatlo ladak contractor ke ko jale. Kali lake Sojol Nath ko jalo, hala plan mistri atum abang. Te non Sojol Nath ke nalo pu netum ta arjule. O lake Howraghat si do. Bang thekthe pu. Phone call lo di. Bang ve. Lasi laso athiri along apu aphan ta bohai lap he. Bohaidet pen ta ako bang chiphurpon-detlo. Sojol Nath amdet ma mate akaprek ta do. Ako dolang, dene ta do to la, Hukram Ingti Kathar. Latum banghini to. Te la Hukram Ingti Kathar te la liko, alangli komatlo. Dak netum plane Ingti arong solo ladak. Pini asai klem do ma, pini kaprek along cherap. La plane la block along plane morcha tho lata. ST morcha, ST morcha. ST morcha president tho. Acha. Lasi mane akam ta vanbom. Ili chinidunde. Ingti Kathar konatso? Dak arong solo. Mane ne jitu dak thiri along pindamlo. Pindam pen mamane aphan pilaplo. Aphan pen ke ne heno dak aphan et pen ke ne contractor konchanglo. Mama mane la aphan aphan pachingkilo latum. Pachingki pen. Latum ke halatum si kam longnai pu. Lapen ke bang jino man tum ta netum kekim dam pen. Aphan et pen ke hadak kim ke singtu kaprek alongsi. Ante la phalang ho abangphu nangli chinilo? Kephalang no abangphu itum against atum lo. Netum ke Mirbal Ingti Rongre sita. Mirbal Ingti Rongre. Bola, akam ke bang ta Mirbal Ingti Rongre. Hala kintu Taman Mukha Kunda kopi si kuji kepon ni la. Netum kaprek alongsi pindamdet. Arong than. Arong ke than than belek alongsi pindam. Bang. Nanglitum amotor engine che-op chek pen akesung doma, software problem doma, ajat ason non technical ason jongsi kaheno do pulote matha nangnelo. Ahir Adi High Tech akulat along pen nangpachokpon ikpo. Humri iknon 8133886690. Bangso adim alongsi humri lote nanglitum akesung pen jokpon.